Rússneski herinn hefur umkringt minnst fjórar stórar borgir í Úkraínu. Ástandið í Mariupol graf alvarlegt að sögn mannúðarsamtaka. Sérfræðingur í öryggis- og varnarmálum óttast aukna grimmd af hálfu Rússa í stríðinu. Formaður Vaffer kallar það hræsni þegar fullyrt að ekkert svigrúm sé til launa hækkana í komandi kjarasamningum. Á sama tíma sé efsta lag samfélagsins að skammta sér veglegar hækkanir. Stendur að því að taka upp reglubundna skimun fyrir ristilkrabbameini á næsta ári. Meltingarskurðlæknir segir að með skimun megi bjarga 6 mannslífum á ári. Skógræktin hefur varla undan við að svara innlendum og erlendum fyrirtækjum sem vilja komast í samstarf að rækta skóg til kolefnisjöfnunar. Og í fréttatímanum spjöllum við leikskólakrakka sem eru á leið á Evrópumót í skák og förum á ævintýralegt spilamót í sjómannaskólan. Gott kvöld. Áttunda daginn í röð virtu Rússar ekki vopnahlé á öruggum flóttaleiðum úr borginni Mariupol að sögn úkraínskra stjórnvalda. Mannúðarsamtök segja ástandið í borginni skelfilegt. Rússneski herinn hefur umkringt minnst fjórar stórar borgir í Úkraínu. Á gervinattarmyndum má greina rússneska herinn fikra sig nær höfuðborginni Kænugarði. Loftvarnaflautur óma sem aldrei fyrir borgina. Sterk sprengjulykt í loftinu og úkraínski herinn býr sig undir átök. Якщо вони знищать всіх нас, вони зайдуть в Київ. І тому, якщо в цьому ціль, то тоді пускай заходять. Джо Байден форсетти Бандарагіна тілкінті дагум аукін стуйнінг ві Україну, хергокн ва анаскона стуйнінг. Rússnesk stjórnvöld vörðu ві því дага þau лита ва вопнафлютніга til Україну sem lögmætt skotmörk. Örvæntingin gríðarlega í borginni Mariupol. 8 daga í röð hafa úkraínsk stjórnvöld vilja koma þangað vistum og koma íbúum burt eftir öruggum flóttaleiðum, en þau segja Rússa ekki hafa virt vopnahlé. Dögum saman hafa Rússar látið sprengjum rigna yfir borgina. 100.000 komast ekki burt og borgin nánast rústir einar. Íbúðahverfi hafa verið jöfnuð við jörðu, sjúkrahús eyðilögð og margir hafa misst ástvini. Anastasia Erasova misti eitt barna sinna í sprengjuárás. Кто нам детей вернёт? Кто? Samtökin læknar án landamæra segja ástandið í borginni graf alvarlegt og sérstaklega hættulegt ungum börnum sem séu í meiri hættu og ofþornun en eldri einstaklingar. Það skelfitt að sjá þessa myndir og nú virðast Rússa leggja allt kapp á að ná borginni Mariupol. Já, það rétt. Mariupol hafnaborg, hún hernaðarlega mikilvæg. Hún stendur við Azovhaf sem innhaf af Svartahafi og ef við bregðum aðeins upp korti af Úkraínu, þá sjáum við að hún mikilvæg fyrir Rússa hernaðarlega. Ef þeir ætla að ná landleiðinni frá Rússlandi yfir til Krímska sem að þeir hernumdu árið 2014. En hvaða borgir helst barist núna? Sko, það hafa verið getgáttu núna síðustu daga að innrásaherinn sé að búa sig undir árás á höfuðborgina Kænugarð. Borgin Tjernihíf sem hann að norðan við Kænugarð, alveg efst á kortinu, hún alveg umkringt og ef við fekrum okkur austar þá verið að flytja fólk burt eftir öruggum flóttaleiðum frá Sumi sem líka alveg umkringt. Og það sama á við Harkiv. Herkson á valdi Rússa alveg og svo virðast þeir verið að sækja að hafnaborginni Odessa. Og ef við horfum á vesturhluta landsins þá hefur einnig verið ráðist á borgir þessa þrjá sem eru þar. Nú síðast bara í gær og líka á borginna Dnipro sem svona líka austan megin en eiginlega inn í miðju landsins. En við ræddum við Friðrik Jónsson sem sérfræðingur í varnar- og öryggismálum. Hann óttast aukna grimmd af hálfu Rússa í þessu stríði. En við byrjuðum á að spyrja hann svona almennt út í gang þessa stríði sem hefur nú staðið yfir í rúmar 2 vikur. Væntalega með það sem að Rússar gerir svo vonur að þá það ekki að ganga vel. Við gerum ráð fyrir að þeir hefur ætla sér að ná þarna undirtökum á nokkrum dögum.
Friðrik segir það vekja athygli að rússum hafi ekki tekist að ná yfirráðum í lofti sem ætti að vera grundvallaratriði í hernaðaraðgerð sem þessari í jafn stóru landi og Úkraínu. Ef út í það farið að þá hefur innrásaliðinu ekki tekist að ná fullkomnu valdi neinstaðar, kannski ein borg, en áfram eru fréttir þá af mótmælum og andspyrnu og annað. Ástæðan er margþætt að mati Friðriks. Rússar hafi ofmetið eigin styrk og Úkraínuher sé mun betur undirbúin en í átökunum 2014 þegar kemur að bæði þjálfun og búnaði. Það má heldur ekki afskrifa að gera og lítið úr þeim þætti sem er þjóðernisvitund Úkraínumanna sjálfra. Og þeir eru ekki að kaupa þessa sagnfræði það að þeir séu í raun og veru ekki til. Baráttuhugur Úkraínumanna hafi staðið rússum fyrir þrifum og þegar illa gangi verði innrásarliðið óþolinmótt. Svona ákveðið samviskuleysi og ófyrirleitni í beitingu vopna og tækja og tóla sem þú að öllu jöfnu ættir ekki sjá í, eins og segja, í borgaralegu umhverfi og það sem líkurnar á miklu falli óbreyttra borgara eru verulegar. Ertu þá að tala vopna eins og tunnu sprengjur eða klasasprengjur eða hvað er kallað? Klasasprengjur, eldsprengjur, svona þessi vopn sem að hafa eru ónákvæm, hafa mikinn eyðileggingamátt og til dæmis eins og eldsprengjurnar, hvernig þær virka að þær drepa í stórum radíus í kringu sig, bæði sprengikrafturinn líka hvernig þetta kveikir í súrefninu og svo verða til sín. Þetta á ekki að koma óvart, segir Friðrik. Rússar hafi beitt þessum aðferðum áður, nú síðast í stríðinu í Sýrlandi, þar sem her þeirra stendur þétt við bakið á forseta Sýrlands. Úkraínskir framhaldsskólakennarar hafa verið að undirbúa fjarnám frá Póllandi fyrir úkraínska nemendur sem flúið hafa frá heimkynum sínum. Þetta er einn þeirra þáttar sem mennta- og barnamálaráðuneyti hér á landi er að kanna í tengslum við menntun úkraínskra framhaldsskólanema sem hingað koma. Mennta- og barnamálaráðuneytið er að vinna að menntamála og félagslega þættinum fyrir úkraínsk flóttabörn sem hingað kunna að koma. Samvinna er meðal annars höfði sveitarfélög að undirbúa heildstæðan pakka eins og mennta- og barnamálaráðherra orðar það. Þannig að við reiknum með því að það verði síðan hluti af svona heildar áallum stjórnvalda. En þetta er okkar hluti í því. Þannig að það kannski liggur ekki alveg nákvæmlega fyrir með hvað hætti það verður en það er í vinnslu. Kemur eitthvað til greina að vera með sér skóla fyrir þau til að byrja með og meðan þau eru að aðlagast við það? Við vitum auðvitað jú ekki hvort að fólk er að koma hérna og hefur í hyggju að vera áfram. Þetta eru auðvitað líka börn og ungmenn á öllum aldri. Við erum ekki meðvituð hvort að þau verða öll á höfuðborgarsvæðinu. Við höfum líka fregnir að þau muni dreifast landið. Við höfum líka fregnir að því að og erum að kanna það að til að mynda í framhaldsskólum að þá hafi úkraínski framhaldsskólakennarar frá Póllandi verið undirbúa fjarnám sem að börn þaðan geti verið í allstaðar Evrópu. Þannig að við erum einfaldlega bara svona að reyna að ná utan málið og reyna að búa til heildstæðan pakka í samstarfi við félagsmálaráðuneytið sem að við munum síðan leggja inn í það. Formaður VR gefur lítið fyrir þau orð formanns samtaka iðnaðarins að lítið eða ekkert svigrúm verði til launa hækkana í komandi kjarasamningum. Hann segir stjórnvöld geta liðkað fyrir samningum en þá þurfi aðgerðir en ekki nefndarstörf. Fyrirtækin og efstalag samfélagsins hafa ekki sýnt neina ábyrgð þegar að kemur að skammta sjálfum sér veglegar launahækkanir langt umfram það sem að við höfum fengið fyrir okkar félagsmenn. Að þá hlýtur öllum að vera ljóst að staðan verði mjög erfið í haust og allt tal lítið svigrúm núna á þessari stundu eru hræsni í besta móta. Hann segir stjórnvöld lítið hafa gert til að stemma stígu við ástandinu og húsnæðismarkaðinu. Ekkert hafi verið gert við niðurstöðu nefndar sem skipuð var 2019 og nú eigi önnur nefnd að hefja störf án þess að nokkuð hafi verið gert við síðustu niðurstöður. Hann bendir á að Seðlabanki Evrópu hækki ekki vexti þrátt fyrir háa verðbólgu. Hér hafi hins vegar verið miklar vaxtahækkanir ofan á hátt húsnæðisverð. Þá sé staðan á leigumarkaði skelfileg og tekur dæmi. Eina fjölskyldu sem að borgaði 280 krónur í leigu á mánuði í janúar 2020. Í dag er leigan komin yfir 311.000 á mánuði og við hækkaðum ríflega 30.000. Ég þarf að semja 50 krónur launahækkun bara til að standa undir þessum kostnaði. Þá sé verðbólgan ekki á förum og því muni leigan hækka enn meira.
Hann segir stjórnvöld geta gert ýmislegt og það hafi verkalýðshreyfingin margoft bent á. Við höfum bent á leiðir til dæmis að afnema eða fella niður tímabundið virðisaukaskatt á nauðsynjavörum. Við höfum náttúrulega talað fyrir átaki á húsnæðismarkaði árum saman en það hefur bara ekki verið hlustað. Og við höfum talað fyrir því að setja þak á verðtri lán og leigu. Á það hefur ekki verið hlustað og svo framvegis. Undir að bjarga 6 mannslífum á ári með því að taka upp reglubundna skimun fyrir ristilkrabbameini. Meltingarskurðlæknir furðar sig á að skimun sé ekki þegar hafin. Rúm 20 ár eru síðan ákveðið var að ráðast í verkefnið. Krabbamein í ristli og endaþarmi næst algengasta krabbameini sem greinist á Íslandi og næst algengasta dánarorsökin þegar kemur að krabbameinu. Árið 2001 mælti landlæknir og þverfaglegur hópur sérfræðinga með því að hafin yrði reglubundin skimun fyrir krabbamein í ristli. Og síðan hafa verið nokkrir ráðgjafahópa skipaðir og allir hafa komist að sömu niðurstöðu en aldrei verið tekið skrefið til að hefja skimun. En síðasta sumar var heilsugæslunni falið verkefnið og er unnið að undirbúningi skimunar hjá samhæfingamiðstöð krabbameinsskimana hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Ekki er gert ráð fyrir að skimanir hefjist fyrir en á næsta ári. Eitt af mörgum verkefnum er að fara yfir hverja er búið að spegla nú þegar og koma miðlagri skimunarskrá af stað, segir í skriflegu svari við fyrirspurt fréttastofu. Skimun fyrir ristilkrabbameini lækkar dánatíni og lækkar með tímanum nýgengið á krabbameininu með því að greina forstig. Stemt er að því að bjóða öllum 50 til 74 ára upp á skimun. Þeir fá sýnatöku sett sent heim, taka sýnið sjálfur og senda til baka. Og á þeim aldurshópi á Íslandi deyja 29 sjúklingar og það var í hægt að bjarga 6 af þeim frá dauðsfalli á hverju ári. Anna vann í 9 ári í Bretlandi við skimun fyrir ristilkrabbameini. Forritið sem nota var þar var afhent Íslendingum endurgjaldslaust og hefur verið þýtt á íslensku en aldrei notað. En þá kom svarið að þetta væri alveg að bresta á, að skiminum væri að hefjast á næsta ári, þannig að við fengum ekki að prufukera. Hvað finnst þér það? Já, mér hefði ekki að leitt því að það eru komin 4 ár síðan þetta var. Skógræktin hefur varla undan við að afgreiða og svara fyrirtækjum sem vilja komast í samstarf að rækta skó til kolefnisjöfnunar. Dæmir að erlend fyrirtæki sækist í að planta trjám á Íslandi vegna lítillar hættu á skógareldum. Skógrækt og landgræðsla eru á meðal þeirra leiða sem stjórnvöld vilja fara til að binda kolefni og stuðlað kolefnis hlutleysi árið 2040. Ríkisstjórnin er þegar búin að auka fjármagn til skógræktar og hefur plöntun aukist úr 3 miljónum í 6 miljónir plantna á ári, sem er jafnmikið og fyrir hrun. En fyrirtæki vilja líka binda kolefni og knýja dyra hjá skógræktinni. Það hafa það við 50 aðilar, bæði innlendir og erlendir, tala við okkur. Og af þeim eru svona 20 komnir vel á veg með verkefni. Fyrirtæki eins og í sjávarútvegi hér á Íslandi, önnur fyrirtæki hér á Íslandi, til dæmis í þessari viku var ég að tala við spænska ferðaskrifstofu sem að þarf að kolefnisjafna umþöfnir 30.000 tonn af koltvísýringi á ári. Og það samsvarar 3.000 hekturum af skógi á Íslandi. Þeir eru að velta fyrir sér að koma í skógrækt á Íslandi til þess að binda hluta þessu. Og af hverju viljum við koma til Íslands? Það er ákveðið öryggi hér á Íslandi. Lítið skógarelda, það er lagalegt umhverfi er gott. Það er nokkuð öryggt að skógar vaxi hérna vel. Og svo er ekki dýra að rækta skóg hér heldur víða annars staðar. Vegna aukinnar skógræktar ríkis og bænda og aukins áhuga fyrirtækja telur Þröstur að á seinni hluta áratugarins verði nýgróðursetning komin í 15 til 20 milljónir plantna sem er þreföldun á því sem nú er. Loksins núna tekst okkur að fara í virkilega mikil verkefni bæði við endurheimt birkiskóga, við uppgræðslu á rýru og rofnu landi til skógræktar og að rækta framleiðslu skóga. Auðvitað gerum þetta sátt við fólk og náttúru og það verður loksins til almennileg skógarauðlind á Íslandi.
Það ræðist í kvöld hvaða lag verður framlag Íslands í Eurovision í ár. Úrslitakeppnin fer fram í söngvakeppnishöllinni í Gufunesi og þar er Björg Magnúsdóttir. Björg, er komin skjálfti í keppendur? Jú, hitastigið að hækka hérna á keppendum sem að gera sér tilbúna hérna baksviðs. Það sem líka gerast hérna í söngvakeppnishöllinni að fólk að streyma í salinn mikil orka. Enda þetta risa stór stund í sögu þjóðarinnar og hjá mér Skarphéðinn Guðmundsson dagskrárstjóri. Þetta nú eitt af allra stærsta sem að RÚV gerir á ári hverju. Svo sannarlega. Já, ef ekki bara sá allra stærsti þegar allt kemur til alls. Það svo stór hópur af fagfólki sem þarf að koma að svona risastóri útsendingu. Og náttúrulega það sem við sjáum náttúrulega bara afurastur Markvissar vinnu til mjög margra ára. Það sem við höfum verið að miða því að stækka þessa keppni, það hann að nær stóra sviðinu eins og við sjáum í Evrópu og það náttúrulega gríðarlega, hérna, maður gríðarlega stoltur að sjá hvert við erum komin með þessa gríðarlega vinsælu keppni. Við finnum fyrir því á hverju ári sem við höldum söngvakeppnina og það svo gaman að geta loksins haldið söngvakeppni eftir þessa COVID-pásu og eftirvæntingin þeimur meiri. En við finnum það að bara þjóðin elskar þessa keppni og við verðum bara að standa undir þeim væntingum. Algjörlega, við tökum öll undir þetta, en þetta snýst ekki okkur og þig og allt það, snýst keppendurna, þau að gera sér tilbúna verið með okkur og eftir fréttum, gef boltan yfir. Takk fyrir það, Björg. Drekar, eðlumenn og önnur kynjadýr hafa tekið yfir sjómannaskólan í dag því að spuna spilamót hlutkestis fer þar fram og stendur langt fram á kvöld. Rúmlega 50 spunaspilarar hafa setið stíft yfir spilaborðum sínum í dag á spilamótinu Upprisan, því fyrsta sem náðst hefur að halda frá því að COVID skall á. Það ríkjandi áhugi á spunaspilinu Dungeons and Dragons, þó önnur spunaspil sjáist inni á milli. Einu takmörkin á mótinu eru ímyndunaraflið sem virðist vera nokkuð frjótt meðal spilara. Býti sögu og þeir stjóta allir einni hetju í sögunni til þess að vinna eitthvað ákveðu verkefni. Í kvöld ári reyna að ná aftur fjársjóði frá eðlumönnum, litlum eðlumönnum sem að hérna voru stólið úr kirkju í bænum. Hvað eiginlega að gera til? Jú, heyrðu, þær eru sem sagt að reyna að telja froskunum trúum það að það rétt að fá vatnið þeirra og að það sé réttlætanlegt út í að þær þurfa að baka besta matinn fyrir hérna djöflakóngin. Hvert spil stendur yfir klukkutímum saman en það hefur ekki stöðvað spilara dagsins í að mæta þó hverstaslegri hlutir eins og vinna geti vissulega staðið í vegi fyrir þessari iðju. Október á seinasta ár, þá kom við í fyrsta skiptið og ég reyndi að náði bara að taka þátt í einu þá út að ég var að vinna fyrir partinn en núna náði ég að taka þátt í báðum út að ég er ekki að vinna þess helgi, við þessu lof. Hvað getur svona spil staðið lengi yfir? Sko það getur raunverulega staðið yfir lengi á spilar og stjórnandi hefur þolmark fyrir. Þannig að það alveg þekkt dæmi um að svona spil gangi yfir í 8 til 16 klukkutíma. Ævintýrin geti þó gengið áfram hjá sama liði jafnvel svo árum skipti. Ekki eru nein skilyrði hæfni né reynslu fyrir þátttöku á mótinu, en flest virðast vera sammála að spunaspilið sé lífstíll, þó forgangsatriðin séu vissulega misjöfn. Þið takið ekki pásu fyrir Eurovision í kvöld? Nei, ekki fyrir það. Jú, ég. Já, þú ætlar að passa að ná Eurovision? Já, ég ætla að ná Eurovision. Stífar æfingar standa yfir á leikskólanum Laufásborg fyrir Evrópumeistaramót í skólaskák. Skáksveit leikskólans komst á velunapall á Íslandsmóti grunnskóla í fyrsta sinn í gær. Smáraskóli vann keppnina á Íslandsmótinu sem fyrir fyrsta til þriðja bekk grunnskóla og A-sveit Rimaskóla varði í öðru sæti. Leikskólabörn á Laufásborg hrepptu þriðja sætið og halda þau utan til keppni á Evrópumóti Grikklandi í apríl. Ekki er vita til þess að fleiri leikskólabörn verði á meðal keppenda. Ómar Salama hefur kennt skák á Laufásborg frá árinu 2008 og sérstök skákstofa í leikskólanum nefnd í höfuðið á stórmeistaranum Friðriki Ólafssyni. Og það var bara æðislegt því að þetta bara leikskóli sem tekur þátt í og markmið okkar alltaf hafa gaman og skemmtilegt og læra og taka þátt. Og þá er þetta bara í ger var svona ekstra að fá bronsið. Ég ætla aðeins að fá að trufla því í skákinni. Er þetta skemmtilegt? Já. Hvað ertu búin að tefla lengi?
Ég er búin að tefla bara allt þetta ár og smá af hinu árinu. Og hvað ertu gömul núna? Ég er 5. Hvernig er þetta það skemmtilegasta sem þú gerir eða hvernig er þetta miðað við annað sem þú gerir svona í þínum frítíma? Þetta er svona það besta eiginlega. Fannst þér erfitt að læra manngangin? Nei. Hvort er skemmtilega að vera með svartan eða hvítan? Hvítan. Hvers vegna? Af því að þá byrjum við og þá er léttara að vinna. Þarf að einbeita sér mikið? Já. Þýðir ekkert að vera að spjalla við annað fólk og meðan maður er svona tefla? Nei. Er hvítur að vinna þetta? Já, hvítur er að vinna þetta rosalega mikið. Þetta, svo gerir ég... Peðina sem er að tapa. Og tíminn er að fara þá. Hann er bara sekundur eftir. Langar þig að vera stórmeistari? Já. Ætlar að halda áfram að tefla? Já. Og það var veðri. Það er sögulega átt í kortunum fyrir morgundaginn með stöku jeljum sunnan og vestanlands. Annars verður bjart veður og mestu verður dag hitinn yfirleitt á bilinu 0-5 stig. Veðurstofan hefur gefið út gular viðvaranir vegna óveðurs sem kemur upp að landi á mánudag og því að gera fylgjast vel með veðurspám og viðvörunum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum en það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Stemmingin var mikil á Ásvöllum í dag. Fram og Valur áttust við í bikarúrslitum kvenna í handbolta. Í bikarúrslitaleik Karla var stúkan gul og rauð þar sem Valur og Káa mættust í hörkuleik. Sveindís Jane Jónsdóttir fer vel af stað með þýska stórliðinu Wolfsburg og var á skotskónum í gærkvöld. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og erum við kveðum ykkur að rétta rennir við það sem var helst í þessum fréttatíma. Rússneski herinn hefur umkringt minnst 4 stórar borgir í Úkraínu. Ástandið í Mariupol er graf alvarlegt að sögn mannúðarsamtaka. Sérfræðingur í öryggis og varnarmálum óttast aukna grimmd af hálfu Rússa í stríðinu. Formaður Vaffer kallar það ræstni þegar fullyrt er að ekkert svigrúm sé til launa hækkana í komandi kjarasamningum. Á sama tíma sé efsta lag samfélagsins að skammta sér veglegar hækkanir. Stefnt er að því að taka upp reglubundna skimun fyrir ristilkrabbameini á næsta ári. Meltingarskurðlæknir segir að með skimun megi bjarga 6 mannslífum á ári. Skógræktin hefur varla undan við að svara innlendum og erlendum fyrirtækjum sem vilja komast í samstarf að rækta skóg til kolefnisjöfnunar. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka rúf appið en þessum fréttatíma er lokið. Hafið það gott og verið sæl.